Aro ube Galilini Kaparnahum songphutuina bure ringata aro nendukai sani u kaitanga kutrangata. Uni kutrangkaina orongbe hot maninata anandongbe uni katha bujan bul tuamon. Melaydam pimong usi saksa bainangkai tharsakai sarpak mankai kai tongba. Uni rawo nimin kusunge ube khamata. Nazaretni Jisu jarereng singpeke nangi ato kami toa. Nang singa nemsa taknga rubanatana. Nang sang sanga ang phamana. Nangan saksa isorni pithar srangkai. Jisube una dadri rakhoi temata trupantong uni para bajinga dogote ruba. Onong dungan bai kakkaibe orong sakaini mudri kakayo koi rakhanata aro una gosaba akkol rakusarange bajinga dogote jarnata. Sela dumdakayan hot maninata aro nangpeke angpeke bobainata. Ekaibe bekathani katha ibe bul aro niyamni bul tharsakai sarpak bujani ba u kusakka aro orong bajinga togota. Aro uni mungdakka ukai hadam sar srupi ringata. Jisu melaydamni para dogote aro Simonni nukina ringata. Tebe Simonni nebra mitsik nimin kalame toitamon. Aro orong una telema Jisuna tostainata. Uni badanga ube uni kafai kungkare aro kalamkayo dadri rakhunata aro uni kalamkai srangata usian u tapanan mungsaye aro oronganeke suram sokngata. Rangsang dugudungan berga kalamkai kai dumda kanon Jisu katanga rubanata aro uni tasio sakaini karang tane ube oronga telemata. Ekaini bajingba panga baibujan kaitangi para bajinga dogote sensrainata. Nangan isorni sabra natai uan rajagiri doaune orong pamanata. Anandongbe ube oronga garainata aro oronga bobainaba hag rakunata. Fungi sengian Jisube bajinga dogote gosa nirala hadamna ringata. Kaitangbe unna bitsrai phanata aro jakabeke orong u jasi toa usian rubae. Urungi para rakhate rengsa khan une unar orong tostainata. Natai ube temata ang isorni songhasungi sasoni nemakathao berga songphutui bujanba pojaina lagia. Anandongbe okaini badanga ango phusanata. Aro ube judiani melaydam bujanti porjainata.